Stumma stumerien a stumerezet var a brezonek. Stumadurioù hir var a brezonek. Abaoe 1930 a pevarugen ez eus stumadurioù hir, da lavar eo c'hwer mis da vianna var a brezonek. Gant ar gevredigez stumdi, savet e 1905 a pevarugen, e oa bet roet lañs d'an doareze da zeskier yez d'an daoulam. Ouspenn stumdi hag a seurt stumadurioù bremañ. Ar c'hevredigezhioù merven a skol an emzao, kreizen stuma diwan kellen hag ar skop roudour. Abaoe an derou eo stag ar stumadurioù se ouz an ezhom da gaout skolerien a skolerezet brezonek. Deski ar vicher gant ar pezh a zo. Un triugen bennak a dud a vez bremañ o stuma brezonegerien na brezonegerezet nevez met n'eo ket frammet an doare da zeski ar vicher. Pe paouzadur a stum e vichereien evel ma c'hell. Kaset e vez ar skiant prenet eus ur c'henser degile eme fulup kere rener ar gen gevredigez deski d'an oadourien, DAO, a vo d'an aouzadurioù kellen brezonek d'an dud deud. Stum ma 5000 brezoneger en oad beploaz a c'hant da daouvil pem a tregon an eus lakiet da bal. Tud a vo da gaout evit kellen. Un diplom stad dre ar skol veur. Evit rener DAO e oa poent reiñ ur gwir dalvoudegez d'ar vicher stummer war ar brezonek. Kaout un diplom stad a zo a bouez eta. Nevezinti a zo e daouvil nantek. Ur studi war ar vicher a vo bremañ e skol veur roazant daou. Ur program war ar brezonek zo bet staget ouz an aoutreegez vicherel formateur conseil indépendant ou salarié FCIS e kevren skianchou an deskadurez. Ur stumadur a bebeil. Un darn eus ar studi a vo e galleg war ar c'hellen d'an dud deud dre vraz hag un darn all e brezonek war an doare da gelen ur yez vinorel. Bep miz e kaso ar studierien ur zizunvez er skol veur, tri dervez e galleg a daou e brezonek tampedam. Un eil sizun a vo gwestlet da labour inienel a diou all evit amproui o baregez en ur greizen stumma pe en ur ler kellen brezonek eme fulup kere.